Nao, na hinkho lhung keijin, na maiya na mitlhi long pontin, na gentheina ding kabol lou ding ahi. Chule, kei henu jong ateh tan, hijeh chun lungtup molso tahite, tia kalungset pen Gogo vin eihin jol chun, lungset dihtah ahi pou le katin, kanoppi in lungtup molso pi dingin akom kana jon tan ahi. Chule, niseh le kakoma agentheina ho le kei eingaina ho aseijin, eikineppina ho aseijin, chujongle achunnu toh jong eikihousah jingin ahi. Hijeh chun amani nucha kalungset in, achunnu gentheina asei jeh in kalai anan, eijolna bangin akom kana jon tan ahi. Ahin kakichen masang lhon chun, ka inkoten kakingai lhon eiphoh un, kadongmapa phatlouna aseijun ahile, ka inkote chunga kana lunghang jin ahi. Chule, keiman ka inkote koma kasei chu, Henu, leiset a koiba alhing jou kium ding ham? Ka u Gou aphat talou jongle, keiman kakisem phat ding hi chu me katin, ka inkote kale thujo jin ahi. Ka u Gouva dia dettah a kapan phat in, ka inkoten jong, Pathen phatsah sah hitahen, atiuvin, avelin eiphoh tapouvin ahi. Kakilungsetna lhon bangin lungtup mol kahin molso lhon tan, nupa kahung hi lhon tan ahi. Henge, amaho vang insunga hahsa tah ahiuve. Hijongle keiman vang lunglhah dainan kanei pon. Keima insung ahin, keiman kasem loule koijin asem ding ham katin, kajo chanin pan kahin la tan ahi. Chapang cha a jinei kahin, hiche kum chu kum 2013 ahi laijin ahi. Kakichen kal lhon kum khat tabang chu boilouvin inchen kasem khom lhonin, ahinlah vangset umtah in kajipan dongma ahin nei tan ahi. Sun le nungah khat in a ahung jin, kei chun aloi ho hinah tah kana ti jin ahi. Nupa kikah a kiginmo to kiti hi kajah nom lou pen khat ahi jeh in, kajipan dongma anei ding chu kana hepha pon ahi. Chule lunglen lasah lama ahung kipe tan, loi le pai ahung hou tan ahi. Ani anin aloi ho in a ahung um tan ahi. Ken vang iman kana gel pon, kin le dong tampi anei hinte katin, katehpi toh chun kaum khom pou le lungmong jeng chu kana hin ahi. Pathen lungset jal in chanu melhoi tah khat kahin nei lhon tan, amel jong deidei aumin ahi. Chanu khat kahin lhon chu insunga akipah thei uvin, kei din jong kithang-at aumin ahi. Ahinlah kajipa vang insung toh ding don talouva, kholgam a apot pot phat in kalung anom tapon ahi. Hijongle ima kasei nom pon, kisei le kikin a khante katin ahi. Chule nungah ho toh hinkho nom aman thu kahin japan tan, kei a din adou hah lheh jengin. Hijeh chun kanao kakoi jin, aguh in kakap kap tan ahi. Ka inchen lhon ahung boi kha ding kagel le kap lou thei kahi pon ahi. Vangset umtah in aloi le pai ho toh ahung kiha vop phat in khamna thei ahin nedoh tan, ju le sa a ahung kham pan tan ahi. Aman khamna thei ahin don phat in inchen ahung hahsa tan. Masang chun tam hih jongle insunga kimanchahna kham sum le pai ahin polut jingin, ahin tun vang aboi pan tan ahi. Nikhat kajipa phone kabol in kakihoulimpi tan. He u, lungset tah in in a hung tao. Insung min kahin ngai uve. Chule sum le pai jong kanei tapouve tin kasei tan ahi. Chuin kajipa in jong hibang in atoh boi lai lai a, ibola neihin nokhut cheng ji ham? Kei jong ahung nom lou nahi sah ham? Tin alunghang in ahi. Chuphat in ken jong he u, lunghang hih o. Kahin ngai jeh a kahin kou nahi bouve tin kasei kit tan ahi. Ama in jong, nang mi ngai kangai khohsan loupi atin, phone athat tan ahi. Chuin kalai ana val in katouvin kakap kap tan ahi. Kajipa umchan jouse anu koma seidoh ding kanom in, ahinlah kitomona joh ahung hi kha ding dipdam nan ima kasei pon ahi. Kajipa Chonchavei jongle katehpin vang Pathen ahen. Jingkah anilhah seh in eitilkhouvin ahi. Abang le kajipa umchan ho kavet jou lou tengle, in a kinungle ding kanom jin ahi. Ahin katehpi le kachanu khankho ding gelnan kadalha ngam pon ahi. Chule katehpin eitilkhouna chu, Boi, na u Gou khuti jongle, nangin insung hi semin lang, hiche insung hi nang khut a kingam ahin, nang louvin hithei ponte. Eini taona lama ihapan poule, Pathen in najipa lungthim hin heinante, atin. Katehpin eimunpi dan kagel le hinlo aum chom chom in ahi. Lhakhat jouvin kajipa in ahung lhung tan, kakipah lheh jengin, asen ji ngailou koi um intem. Apotdoh teng jongle ama ngainan, alim ho katangkhap noiya kakoi jin, kakoma um bangin kagel jingin ahi. Chuti ahile, kajin nomtah in eiumpi jingle, iti kakipa thanop ding hitam, kangaicha lheh jengin ahi. Ama din taona kamang jingin, katehpi toh an ngolin taonan kakithokhom lhonin ahi. Kakoma hung lhun tah vangin lungmongin eiumsah khapon, aphat seh in phone in aboi tan ahi. WhatsApp le Facebook in aboi tan, adou hah lheh jengin. Kaginmo ahipon, toh le tham neo neo beh hin eipanpi le kati ahi. Ahin, aphatchom pon, kei a din genthei akibe jo tan ahi. Chuin ka inkote koma kachen, Meitei laiya an me um ho kakilon, sum holnan kajoh ji tan ahi. Kagentheina ho ka inkoten amu tengule, hung kile dingin eitemun. Ahinlah kasei jin, keiman kajipa hi aphai tia kakichenpi ahipon. Naosen khankho ding gelna a um kahi katin ahi. Anun iti ahila apho vangin angaipon. Anu jong asugenthei lheh jengin ahi. Kagentheina chungchona ajinei ahung kisih in, kiphinna ding ahin hol hol tan ahi. Chule kakichen kal lhon kum thum alhing tan. Chapa kanei lhon lou jeh in eihin dalbol pan tan ahi. Gollhang bangin nomtah in hinkho amangin, family photo jouse asumangin, ama single photo bou akikoi tan ahi. Aloi ho mitmun aina suh natong kabang tan. Ajinu kahina milah a phondoh ding jong ajahcha tan. Bazar a jong eikilhonpi nom tapon ahi. Hijongle kachate toh noma hinkho kaman poule katin, kathoh hamham in ahi. Kajipan chutia hinkho aman phatnin, nikhat kakinahpin ajah a, He u, najinei nakisih a, neilungset talou jongle seilha jengin, nang din phat aum nalai je, katin ahi. Ahin kachunga ahung lunghangin, nalunga nagel ho chu hin pudoh hih in, nalungthim set tuh e, nanop le na in a kile tang eitin ahile, kalai ana valin kakap tan ahi. Ahinlah kakana chunga eivoh lon kalha ase lheh jengin ahi. Chuin anun ahousin, Boi, napan adam sunga chu kachunga khatvei beh jong akhut alha lou ahi. Numei chu lungset angai je. Nadinga ichan geiya genthei athoh a, nang joh naji lima nomtah a iti hinkho naman ham ti geldoh in, ati tan ahi. Kalungnop mo val jeh in nikhat katehpi koma, Henu, lungset tah in ka inkote koma neisol o. Nini nithum tobang ga um inge, chutile kajipa kangai hi kaban dom ding ahi, katin. Kahinkho man ahet them jeh in lungmong tah in eisol tan ahi. Ka in u kalhun chun kakap pon, kalhi jong asoh pon ahi. Chuin kanu le kapan kajah a, Boi, najipa toh nakiboi a hung jam nahim? tin eina dong lhonin, ahin keiman amani jah a, Ahipoi henu hepa. Kin khoh tah khat a kajipa apotdoh jeh a kalunghel a kahung meimei ahi bouve, katin. Kajipan eibolna ho kaseidoh pon ahi. Ahin, nikhat kajipa jolgai thu kaja tan ahi. Anu toh kakap kap lhon jing tan. Chule adongmanun jong nao avop dan ahitan. Kei a din athoh hah lheh jengin ahi. Kakap kap jing tan, chuin kajipa phone kabolin, kahoupin ajah a, He u, ahipoi, hitia neibol hi naki-oimong hinam? katin aman vang eihou ngam tapon ahi. Ahin, aman kakoma kikhen ding thu aseitan. Hijongle kanom pon, achunga kakikhai jengin hakan kakap tan ahi. Kap pumpum in ajah a, kei neimil tah jongle Boisen khankho hin gel temo. Achunnu beiya hinkho amang jou nadem ong katin, kikhen ding chu kanom mong mong pon ahi. Ahinla ama vang anom tapon, kei sanga adongmanu alungset joh dan aseijin. Chuin kajah a, insung pasal lah a mi upa khat kihi a, chapa neilouva kaum ding chu ahithei poi. Nangin jong lunggel them inlang kikhen tahite. Kahin lungset mo jong nahipoi, atin chuin kalha ase valin ajah a, henge aphai. Chutia pasal nahin peh thei ding nakimu le, nasei bangin umtan, hung vanphan lang hin. Ahin kei sanga nahin lungset ding koima kimu tapon nate katin. Kalhi kakitheh in, kamit tah a kachanu toh kakikhen ding kamu ngamlou jeh in, school kaiya ache kah in kapotdoh tan ahi. Kache ding konin katehpi jong akap in, hijongle kalhamon in ka in kajon tan ahi. Kache nungin kajipan adongmanu akipuilut in achengkhom tauvin ahi. Ahin ajinu le anu akitoh tapon, akihou thei lhon tapon ahi. Chomkhat chu aphanan, ahin lhakhat jouvin ajinun kachanu asuhgenthei jing thu kajatan, lainatnan kadim lheh jengin ahi. Chule amani nupa kikah a jong kitomona ahung umtan. Chutia agenthei phatnin akisih thu kajatan ahi. Ahinla kei vang kauna ong tapoi. Ajeh chu keima dei le insung mite deisah khat toh janggop din kaum lhon tan ahi. Chuin kajipa kasuhmil dingin ka inkoten eilhamon un. Ahin asen ji mil jou ding koi um intem. Hijongle kei jong jinei ding kahi tah jeh in milmon kamil tan ahi. Nilhah khat katehpin phone eihin bolin, kei ngaijin akamin. Chuin kei jong kakap tan ahi. Katehpin jong, Boinu, nang kisonpina a ki-in chenga ibola neidalhah hitam? Nang umlouvin kamong jou poi, lungset tah in hung kile tan, tin eihin jol tan ahi. Ahinlah ken jong katehpi koma chun, Henu, nei kisonpina chunga kakipah e. Hijongle nachapa lungdei lou joh kahitan. Insung ngai lheh jongleng, keia din aphachom tapoi, tin kasei tan ahile, katehpin jong, Hijongle boi, khatvei beh namel muleng kati, atin. Katehpi ngaijin kakap kap tan ahi. Pathen in kagentheina a konin phatthei eiboh in, kathah jineina a chapa thum le chanu ni kaneijin, Pathen kathangvah chim tapon ahi. Ahin kaji masapan vang, ajinu toh chanu bou anei lhon nalaijin ahi. Story moral chu ahile, nupa kiti hi chanei le pasal dei jeh a kicheng ahipoi. Insung nom sem ding joh a lungtup kimolso joh ahi. Angai jouse chunga kipa thu kiseije.